Prezidente da Repúblika para atualiza situasaun. Liuliu, ami hahú kedas husi dia 1 mai to'o iha dia 20 nian. Ne'ebé, primeiru atu dehan katak situasaun jerál iha territóriu nasionál ne'e la'o di'ak. La'o di'ak. I durante kampaña PNTL rejistu kazus públiku ida. Hanesan mós kazus ne'e maioria kazus krime eleitorál. Hanesan mós depois de timoroan hotu-hotu bá vota iha dia 19. Iha kazu balu ke PNTL mós rejistu hela. I prosesu sira-ne'e la'o. Maibé hakarak atu dehan, preokupasaun públiku, tanba dehan katak iha movimentu ida-ne'e bá, ida-ne'e mai. PNTL hahú kedas ida-ne'e, desde ke segunda-feira, dia 18, hahú halo ona prosesu identifikasaun. Depois rezultadu sira komandu sei atualiza fila fali ba ita-boot sira. Ligadu mós hanesan akontesimentu balu ke ita-boot sira akompaña, ke dehan katak eskoltas balu bá fali iha Ainaro ninian, hanesan mós insidente ne'ebé akontese iha Santa Cruz, sira hotu prosesu ne'e la'o, sei atualiza ba ita-boot sira. Durante iha kampaña ne'e, husi PNTL rejistu kazu asidente no insidente ne'e mais ou menus hira? Atu dehan de'it, dia 1 mai to'o dia 20, ita rejistu kazus lubun, ne'ebé ke hahú husi violasaun, mas atu dehan katak tanba sei prosesu ne'e la'o, somar iha 136 asidentes. Ne'ebé rezulta ema na'in 10 lakon vida. Ida-ne'e prosesu ida-ne'ebé sira baibain ami sempre hato'o katak neglijénsia umana, fatór ema ne'e rasik. Ida-ne'e sai situasaun ne'e primeiru ne'ebé kontribui tebetebes ba asidente sira hodi rezulta ema seluk lakon vida. Krime eleitorál hamutuk hira? Krime eleitorál ha'u bele dehan katak to'o ohin loron ha'u ita separa buat rua. Ida tempu kampaña, ida ba iha depois de vota. Agora, iha durante kampaña nian, ita rejista hamutuk, ami koordena hela parte jerál ho CNE mós. Kazu ne'ebé ke PNTL iha ona mak iha kazu lima. Kazu lima. I ne'e la inklui depois de eleisaun, ne'e la inklui sira ne'ebé 19, 19. Iha eleisaun ne'e karik ita rejista kazu krime eleitorál? Bem, ha'u hanoin iha, mas agora totál hira mak ita sei nafatin sira, mas kazu boot, bele dehan katak rua, mak ita-boot sira hatene, dende parte de ke kita